Toomaga igu le ki a le tamaloa. Leai, e vaeane le faafogafoga foi a le atunuu. E leai, ua malosi lota leo ona o lea ua vaai atu e alu lava i luga le numera o tatou gasegase. Ia, lelei. Ia, ia, ia galumalemana ia le tulaga o tatou cases i Samoa, ia po o le a se tatou talalata mai mo le faafofogaaga foi i le tatou atunuu faamolemole. Faafetai. O lea e faatoa maua mai nei i le taeao ia le talalata mai foi i le tulaga i le galuega o lo o feagai ma tausi soifua ma fomai i le sailia foi o latou e aafia i le siama. O lea e 126 i latou fou ua faaopoopo talu mai le 24 itula ua mavae, ma o lea la ua oo ai le aofaiga o tatou cases ia po o i latou foi ua aafia i le 748. Ae o lea e tulai mai o Upolu lava lea pito toatele e 726 i latou ua maua ai, ae 22 i Savaii, o lea ua faaopoopo ia Savaii. O lona uiga, ia o lea e alu ai i luga ia le numera o gasegase. O le itu o lo o faailoa mai i le talalata mai lea, toavalu la e taofia i le nofoaga faapitoa lea i Motootua. O lona uiga o i latou foi ia ua tau i ai nai auga foi nei o le gasegase ua aafia ai. Ae e le o i ai ni gasegase tigaina o taofia i le ICU. O lo o tumau pea tatou motu o Manono Tai ma Apolima Tai, e leai nisi ua aafia. Ae o le tele lava la o i latou lea aafia, o le tatou motu i Upolu. Ia, ae ou te iloa o le toatele o i latou ona o lea e nonofo, aemaise lava nofoaga nei e felatai ia laoa foi ma maota o aiga, ia aemaise nofoaga ia pei o Vaitele Tai, Vaitele Uta, i nai nofoaga na e faatau ai e tumu ai lo tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao ai. Ae e le o manino mai la ia le faaauiliiliina o le vaega lena i faamaumauga a le Soifua Maloloina. A o le tulaga lea e mautinoa, o totonu lava o le lio lenei o le taulaga lea e tele ai gasegase ia. Galumalemana, o le a se lagona lautele foi lele atunuu ua laga pei e fou i totonu o Samoa le alu i luga o fuainumera foi lele, o le a se lau faafofoga i leitio, televise, o le a se lagona lautele o le atunuu i lenei vaitaimi? Ia, o le lagona foi nei popole. O le lagona popole. Aemaise lava la pe e atili na popole pe a faapea le le i uma tui e lua. Pe le i faia foi le tui. Aua o lea ua tatou iloa pe uma foi ia tui e lua, e aafia le gasegase, a o le itu lelei la, e taofiofia ai ia tulaga foi o le oo i ni auga ogaoga o le gasegase. Pe a maea lelei tui, e mafai foi le tui faaopoopo. Ae o nai o tatou tagata matutua lea pei e tilotilo i ai. Aemaise lava e foi lea ua 80 faasolo i luga o le 90, aua e i ai foi isi o la e 80 a o la e fai o latou tui. E pei o si ou tinā o lea ua e atoa nei le 80 i lenei tausaga ia Setema. Ia ua uma lelei ona tui e lua, toe ala o le tui faaopoopo. A o pei o isi tagata matutua foi matua tausi, ia e le i oo i ai ia le tui, ia ona o faaeteetega foi ia ona o fautuaga mai le soifua maloloina. Ona o isi ma'i tumau la e aafia ai. Ia pei o nai, o le vaega lena o le atunuu pei o lea e vaavaai i ai foi lele ona e puipui malu ia i latou. Ia aemaise foi o le tatou olaga faa-Samoa, e tatou feasiasiai. O le mea foi lena lea e faamalosia ai le fautuaga a le soifua maloloina e nofo lelei i le fale. Aua e te alu fua i le fale o le isi aiga e le o toe faia le soifuaga lea na tatou ola ai. O lou nofonofo lava e alu i o i le fale o le tou aiga la i fea. A o le taimi lenei, nofo mau pea oe i lou fale, ina ia puipui ia le isi tagata la i o i le isi nuu o le tou aiga. Aua afai o la e malolosi oe i le isi siama a lea e te alu atu, o lea e pipii atu i lou patua le siama, ia, e te foi mai ae aafia ai tagata la i o. Pei foi la o le fautuaga lea na fai i tagata e aua le soona tumutumu i nofoaga ia e fai ai suega. Aua afai e te alu atu e leai se siama a la ua milo ai totonu ma tagata ia aafia i le siama, ia, ua maua atu ai oe. Ia, pei o vaega na o lea e fautua ai pea le soifua maloloina i le atunuu e aua le feoai. Ia, o ananafi, ou te faalogo atu i le isi o matou tuaoi o leoleoa mai le tamaloa. Ou fai atu i lau fanau, o e vaai po o le a le mea la e pisa mai o, po o e ai tamaiti o le isi pitonuu a uta ua savavali mai e fai le latou faatauga niu i le auala. O le la na ote i ai le toeaina. E o e nonofo lelei i le fale e le o faatagaina ni pisinisi faapea ona fai i le taimi lenei, o lea e loka uma le atunuu. Ia ae ta te lagona foi le alofa i nai nei tagata ua o e savali e faatau ia niu. O lona uiga la e manao i se tupe. O lea la e loka le taimi lenei ua o taeao faatoa tatala ai faleoloa mai le 8 i le 2. Ia ua manaomia se seleni, ia ua o le tatou soifuaga lea. E ia e lima malolosi, e ia e feololo, e i ai foi e maualalo lava ma vaivai le tamaoaiga. E faalagolago foi le latou soifuaga o aso uma i seleni maua mai mea nei faatau. Lea la ua taofi uma foi la pisinisi, taofi uma ni toe faia ni i ni pisinisi faapea faatausolo ia taumafa ma mo mea mea faapena. Ia ua faataofi atu ai foi ma vaisalo ma kokoesi ma taumafa uma na lea e usupo ai e o e faatau mai e fai ai le ti o le taeao. Ia a o nisi o i latou nei, o i ina e faamoemoe ai lo latou soifuaga o aso uma i tupe maua. Ia lea la ua leai nei, ia ua leai se tupe. Ia o le taimi foi la lenei o lea e aumai ai le tuualalo a le Tamaitai Palemia, o le tatou olaga faa-Samoa o le fetausiai. Pei ona tatou talanoa i le Aso Lua, aua le aiu. A vaai atu i si aiga la le lima vaivai, toatele tamaiti, toatele tagata. Ia a fai o na e i ai lau taga falaoa mata, o lou taga alaisa, ia asu i ai ni nai ipu falaoa mata ma ni nai ipu alaisa e mo latou. O le tatou soifuaga lena na tatou ola mai ai. Faatoa sui nei lava le tatou soifuaga ina ua maua tupe ma o i fafo. A o tatou i aso ia, sue le tauaga, sue le sue le masima, ia o mea uma lava na sa tatou i ai. Ia a ua ua te i lava ua tatou nonofo loa i fale tioata ma ma sui le soifuaga ua fai le taavale. Ia na te i lava lea ua fia palagi fua ae le se palagi o Samoa. Manaia, manaia, manaia le faamanatu lenei taeao, ou te iloa o le gagana lena ma le vaega e manaomia e tatou, be kind, e pei foi o Niu Sila latou, ia maalofa atu i o tatou aiga tuaoi, look after le isi aiga, le isi aiga, o le mea sili lena ona taua. Ona o le tatou taimi lenei taeao Galumalemana faamolemole, e toatele tagata na matau i luga o le polokalame ananafi foi lele, fesiligia le faaiuga a le Faamasinoga i le vaega lea o le faalemiga o le Faamasinoga. Ma o le fesili tele lava lea na fesili ai le tele o tagata, o fea ni mea e faamaonia ia moliaga ae leai se faasalaga? Se aumai sou finagalo i le tulaga lea faamolemole. Ia, faafetai. Ou te talanoa au ia aua o lea o le tele lava o le isi taimi ou te alu i o i le Faamasinoga. E faalogologo foi i taualumaga o isi mataupu. E i ai faaiuga ua leva ona faamauina foi e faapea ona fai. Faamaonia le moliaga e leai se faasalaga, po o le convict and discharge. Ae a faamaoni, ae i ai isi faaiuga e aumai e alu, e ala i le talosaga na ave, ia aua ne i faamaonia leai se faasalaga, a, discharge without conviction. O faaiuga na e masani ona aumai i le Faamasinoga. O lea foi ou te faitau atu i ai i le faaiuga lea na aumai o le faalemiga. E loloto lava le silasila a le Faamasino i le mataupu lenei. Ae tasi lava le mea lea ua apo e le Faamasinoga ma latou fausia, o le maliega ma le leleiga lea na faia i le va o taitai o Pati Faaupufai. Silasila foi lea o le Faamasinoga, a toe fai se isi faaiuga, e le toe manaomia le tulaga lea na tulai mai o le toe fefulituaai, a, ma tulai mai ai tulaga le mautonu. O le tausiga o le filemu, lea ua apo e le Faamasinoga le maliega ma le leleiga lea na taunuu i ai taitai o Pati Faaupufai e lua. O le isi itu e ao ona manino i le tatou atunuu, o le tagi lea na ave i le faalemigao, na, na, na faaulu e le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi ma le latou taitai. Na mafua ona ave le faalemigao lea i le Faamasinoga ona ua le mafai e le sa avea ma Loia Sili o lona tiute o le puipui o le Faamasinoga ona faatino se gaioiga i ai. O le fesili la, afai la ua le mafai e le Loia Sili i lena taimi ona fai se galuega e puipui ai tuuaiga sa fai i le Faamasinoga ma faamasino, o ai la lea la alu e fai le galuega lea ina ia faatumau ai le mamalu ma le talitonuina ma le faatuatuaina o le Faamasinoga i lo tatou atunuu? Lea na mafua ai ona ave. E le o se, e le o se faamasinoga foi lea na ave ona faapea o le va o le, o le isi pati i le isi pati. Na, na mafua ona ave e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona ua le mafai e le sa avea ma Loia Sili ona faatino lona tiute i lalo o le Tulafono o le puipui o le mamalu o le Faamasinoga. Right. Okay. Malo, malo. Faafetai, ua manino lelei nai vaega ia i lenei taeao a Galumalemana. Ia, lelei o to'a mai le tau i le atunuu i lenei taeao. Manaia le tau e fai lava foi si to'a foi o le savili. Ia, a o lea ua faafetai foi ua taunuu mai le faaiuga o le vaiaso. E ui lava foi ina tatou vaavaai atu o lo o faasolo pea i luga le numera o i latou foi ua aafia i le faamai. Ia ae faafetai ai i le Atua o lea e matau atu i faamaumauga a le soifua maloloina, leai se isi o tigaina. Aua o lea e matau atu i maua mai lipoti i le tatou uso tuaoi ia Tutuila ma Manua, ia e toatasi ia se alii 44 tausaga ua fano le soifua i le ia auga e fesootai i le faamai. Ia ua toatasi ai le tagata i Amerika Samoa ua faapena ona aafia le soifua ae o le tatou atunuu o lea faatoa savali le vaiaso talu ona sao i tua le faamai. Ia o lo o malupuipuia pea i aao alofa o le tatou Matai Sili ia le soifua ma le ola foi o le tatou atunuu. Ia o lo o tatou mataitu pea galuega foi a le soifua maloloina, ia aemaise foi o galuega a le tatou Malo o lo o taumafai ai e faatonutonu, ia ma taatia faataoto mai alafua e usitaia e tagata ina ia maua ai lo latou puipuiga malu a o pipisi le faamai. Malo, malo, faafetai tele mo lenei taeao. So, o le faaalia foi lele o le alofa o le isi aiga, le isi aiga, o le mea lea e fai matou i Niu Sila foi lele, ae alu e ave se food parcel, ia ona atu lea tuu i luma o le pa ma valaau i ai i o, vaai le tou faamomoli lea i luma i, a sue mai se masimo o le mea foi lena e fai i ina, a, a le next Ia, door. o le mea tonu lena alii Tavai e tatau ona fai aua e le mafai ona toe sau sau i le fale. Ia, ia, ia. Ia, po o lou tago foi afifi i le foil aua e lelei e maopo lelei. A, ae togi i ai le tuaoi. Ia sapo mai, sapo mai ia le foil lea ua afifi atu ai le masima. Ia pe togi ai le, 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 le aniani. Faamalie i ai, ia malie leaga o tatou ua sa ona toe latalata mai. A, ae o le auala vave lea la alu atu ai tatou. A. Galumalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao, faafetai mo le tautua mai lena vaega o le tatou galuega i lenei vaiaso atoa. Manuia faiva o lenei aso, manuia foi le aga atu mo le faaiuga o le vaiaso. Ia faafetai foi mo le talia pea o le auaunaga i lo tatou atunuu, ae la tatou faapena ai ona fai. Talo soifua ia maua lou lua soifua laulelei i le faaiuga o le vaiaso ma taitai atu i le amataga o lena vaiaso fou. Ia tatou toe penei ai foi lea aua le faaauauina o le tautua o le taulogologo i lo tatou atunuu. Ae ia manuia lenei aso Faraile ma galuega. Tai, Tai lava. Manuia foi lenei aso le Faapena afioga. foi. Ia, le afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia le Sir William.